Iginpapadangat han University of the Philippines Visayas Tacloban College. Pinaagi han suporta han UP Visayas Office of the Vice Chancellor for Research and Extension. Ha panlimbasog han Division of Humanities ngan Leyte Samar Heritage Center. Ha pagsaurog han ika-100 anyos nga anibersaryo han broadcasting ha Pilipinas. An Radyo Siday, a documentary series. Inihahandog ng UPCMC Departamento ng Broadcast at ng Unibersidad ng Pilipinas Diliman. Kasama ang Philippine Studies Association at DZUP. Ang pagdiriwang ng ika-100 taon ng broadcasting sa Pilipinas. An radyo, kaupod na han katawhan ha inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Ginpapaandar tikang umagahon, mag-udto, magkulop, hasta katutnga han gab-i. An radyo sukot nakaabri nga nagtitiningog ha usa nga piliw han kada panimalay. Ginduduyugan ha kanunay an mga mulupyo ha ira inadlaw nga pag-atubang han kalibutan. Kaupod nira ha ira paggigios, pangalayo, pagkaon, panlimpyo han bungsaran, pamunak, o kon ano-ano pa nga mga buruhaton ha sulod ngan gawas han balay, bisan pa ha umahan ngan mga opisina. Ug kasagabay an radyo pati gihap ha pagpahuway. An pag-abri han radyo, para ha kadam-an, usa han syahan nga ginhihimo ha pagbuhat ha aga. Ngan an pagparong hini, usa liwat han mga urhi nga ginbubuhat antes kumaturog ha gab-i. Ha radyo nakakakuha an katawhan hin kaadman han mga panhinabo ha kalibutan, ha mga notisya nga ginpapadayag ha kahanginan, sugad man gihap han mga opinyon ngan komentaryo han pira nga mga announcer nga nag-iisplikar han magkadilain nga mga isyu han katilingban. Nagahatag man ta an radyo hin kalingawan, pinaagi han mga drama ngan karanta, hin mga pagturun-an ngan kasagdonan, tikang ha mga programa nga nagahatag hin iwag ha iba-iba nga mga pangutana. Bisan hin tambulig tikang han serbisyo publiko han istasyon han radyo, ngan lain-lain pa nga mga ginpapaangbit han radyo para han mga manmarati hini. Ha Sinirangan Visayas, labot hini nga nasabi nga mga papel han radyo, may usa pa nga nabuhat ngan ginbubuhat an radyo nga masisiring nga iya la dinhi hini nga rehiyon. Ini amo an pagbanhaw ngan pagpadukwag han literatura han mga Bisaya nga Waray, pinaagi han pagpasarang han popularidad han siday ha kahanginan, partikular han istasyon DYVL ha syudad han Tacloban. Mayda pa ba himaya? Mayda pa ba himaya inin aton kamutangan? Mayda pa ba solusyon hurat problema nga kalibutan? Mayda pa ba katubtoban nalulumos nga katawhan ha kalalawdan kalamidad pandemya nga nauntayan? Hin kamakuri gud pagsantupon kamutangan yana tawo, adlaw-adlaw kinabuhi napupuno hin dilubyo. Buhi nga nagngangarat daw naglalaga nga impyerno, mga kalamidad ngan pahidya ha kalibutan nasurap. Nalasurbo nga pandemya, tubtob diin, tubtob san-o, na magpatay milyones na, pag-ino-inoha itan klaro. Pambakuna an solusyon, mga lockdown masiguro, patapon-tapon malikayan, waray na kinabuhi mamiligro. Tanan yana it panhitabo, Sobrang nakakatingala. Salit iton pakiana, in may-ada pa ba himaya? Yana it aton kamutangan, puno pirmi hin kabaraka, kon may-ada pa kabubuwason, malalangpos makikita. Ug tungod han radyo, nakapadayon gud man an usa nga tradisyon hin panuratan o literatura hin usa nga pundok etniko, an mga Waray-Waray. Ini nga espesyal nga papel han radyo nga masisiring nga ira la ha Sinirangan Visayas ngan waray ha lain pa nga dapit, angay gud man nga tagan hin atensyon ngan pagtutok, labis na yana nga tuig 2022, kon san-o gintitigamnan naton an ika-100 anyos nga anibersaryo han broadcasting ha Pilipinas. Han nakalabay nga episodyo hini nga serye, aton iginkaupod hi Merly Alunan, usa han mga premyado ngan kilalado nga manunurat ha Pilipinas, ngan editor han libro nga Mga Siday han DYVL. Para liwat hini yana nga aton ikatulo nga episodyo, makakahimangraw naton an pipira nga mga nanmulig ngan nandaog han paisan-isan paniday han DYVL. Hira Rogelio Jumadiao, Felicissimo Nersa, ngan Margarita Abello Vale. Subay na gihapon han nahisgutan na han mga naglabay nga episodyo, an mga nagpapadara ha DYVL han ira mga sinurat nga siday, kasagaran mga regular nga molupyo han katilingban. Bisan hin-o, pwede umapi han paisan-isan, ngan diri kinahanglan may daan na nga kinaadman han pormal ngan akademiko nga pagsurat hin siday. Ngan han mga namulig o namumulig han kompetisyon paniday ha radyo, may pira ha ira nga maduruto ngan waray pagsumo nga nagpadara o nagpapadara han ira siday ha DYVL ha sulod hin hilaba nga panahon. Ako hi Rogelio Orbita Jumadiao. Pagkayana, dati kasi ako nakada-sales. Pagkayana, dara han pandemya, pandemic, baga naundang anay ako, so nagbibiling-biling la ak anay hin iba nga paagi hin source of income. Man ngani, usa ako nga barangay tanod dinhi ha amon barangay, Barangay 57. Dinhi man gud ako katawo ngan tubtob yana, anhi la gihapon ako, Tacloban na ako. Hi Mano Rogelio, o Murukoy ha syudad han Tacloban, usa han mga regular nga nakontribuir hin siday ha DYVL ha sulod hin damo ka tuig. So, sir, pira na po kamo ka tuig nga nagsusurat siday para ha DYVL? Kon waray mag-Yolanda, siguro mga 30 anyos na. Ugaring kay durante hadto nga nagka-Yolanda man, na-stop anay an usa nga programa ha DYVL, Kahamon han News, an siday section or portion. So, amo ito nga mga por lo menos mga sobra 20 anyos na nga nagsusurat ako hin siday. 1992, that was the very first time liwat nga nag-champion liwat ak hadto. Oo, sa angkot nga pagbulig, kay katapos, kaluoy han Ginoo, amo na kuan han bug-os nga tuig nga kumo champion hadto nga panahon. An kuan hadto, parte han kinabuhi hin tawo. An kinabuhi han tawo. Kinabuhi hin tawo puno hin misteryo. Damo nga pakiana it nasugod ha ulo. Hin-o ba gud hiya, ikaw man ug ako? Kay ano may pobre ug sugad man riko? Inin kinabuhi pareho hin balon, nadalagan ha labnasan, makuri maabot. Pareho hin pangabuhi nga uswag nalulunod, danay naman humbas, danay naman taod. Parte ba hiton comparison, hiton sitwasyon hiton may-ada, sidngon ta na la may kaya, waray kaya, tapos kon hin-o, kon yana aada ka ha igbaw, ayaw pagtapod nga bangin buwas adi ka na ha ubos. Parang diri ba kita nakaka-predict ba hiton aton future ba nga although maaram kita ta aton kabutang, ta aton status ha kinabuhi, pero we do not know kon ano naghuhulat ha aton ha kaur-urihian. So, parang sugad ito. An yana kasi, diri ak nagpapakukuan hin mga titulo, kay na-submit ako, dara nga harayo naman gud ngadto. Kanya danay duha. Pero di kita nag-expect nga tanan iton niya makukuan kay pinipili man iton. Parehas kan Mano Rogelio, usa gihapon nga sukot magpadara han iya mga siday ha DYPL hin pipira na ka dekada, hi Felicissimo Nirsa Jr. han Tanauan, Leyte. Ako hi Felicissimo Nirsa Jr. Pero mas kilala ako ha ngaran ha eskwelahan namon nga Phil Nirsa Jr. 47 anyos o 47 years old ako yana. Nag-uukoy ha Barangay Cabuynan, Tanauan, Leyte. Pero naka-reside ako yana dinhi ha Marasbaras sa Barangay 80. Usa ako nga magturutdo ha eskwelahan nga gintatawag nga TSHI or Tanauan School of Craftsmanship and Home Industries. Since college ako, mga year 1993, nasa ako pagsurat hin siday. Pero nautod iton hiya, kahuman han Yolanda, nabalik la liwat han yana. So, diri gud hiya maihap kon pira, pero so, baga, siguro mga 28 or mga ubos-ubos pa ito. Kay may-ada talaga tuig nga waray na magsiday an DYBL. Han 1993, first year college man ako ato, no? An ak edad ato 17. Amo ato na akon edad nga paghimo akon siday. So, so far, ginkarawat man akon siday, ginbasa, bisan diri pa gud duro hiya kaupay. Amo niya. Hira Mano Rogelio ngan Sir Phil, duha nga pananglitan han mga sukot magpadara hin siday ha DYVL ha sulod na hin hitaas nga panahon. Ngan diri man urusahon nga diri la hira nakausa nagdaog han mao nga kompetisyon. Pero ha lain nga bahin, may-ada liwat mga bag-ohay la nga bumulig hini nga programa ha radyo. Ug an iba nasiswertehan, nakakadaog dayon ha syahan pa la nga ibinulig nga siday. Sugad hini an kaso ni Margarita Abello Valle han Basay, Samar. Ako hi Margarita Abello Valle. May lima nga anak, tulo nga babayi, duha nga lalaki. Naukoy ako, nag-ukoy ako dinhi ha Barangay Tinaugan, Basay, Samar. Hi Lola Tita, syahan nga nagpadara han iya siday, dida la han tuig 2021. Ug ha edad nga 91, an iya siday nga Inop, an igindeklarar nga yearly winner han DYVL. Congratulations! To Margarita Abilio Valle. Once again, congratulations, Ma'am Margarita Abilio Valle, tikang ha Tinaogan, Basay, Samar. Ha lain nga bahin, an mga sukot bumulig han siday tikang pa han una, nakatagamtam liwat han ira mga kalugaringon nga kadaugan. Makapira ka, sir, na nag-champion ha Radyo Siday? Di ko la maano, mga siguro, mga lima, nga daha. Basta sugad ito, mga lampas lima. Di na kasi nag-ihap ito na akon ko. Nakausa pala. Adto nga year 2001. An akon hadto siday, an title, Solusyon. Pang-champion ko, nasa ako, aw, naperde ko man an akon mga idol, naperde ko hira Bossing, naperde ko hira Rogelio Madjao. Hito nga, hito la nga tuig. Kay siring pa, it pagka-champion kasi, panapanahon la ito, depende han imo piyesa, o an imo tema nga gingamit, kun baga na-in ba hiton nga mga tuig. Adto kasi nga Solusyon, panahon adto ni Gloria. Solusyon, kay an aton nato nasyon, baga hin may ano, problema ba nga damo ano, nga diri maaram an bubuhaton nga solusyon, amo to nga, nahimo ko to nga title nga Solusyon. Adto nga siday ko nga na-champion ako DYVL. Kun aton matitigamnan, an paisan-isan han siday ha DYVL ginhihimo adlaw-adlaw. Ngan an mga nagdadaog hini, ginpipilian liwat para may mangaranan nga magdaraog han kada semana, ug an mga weekly winners. Gintatandi-tandi liwat ha kada tagsa, agod may madeklarar nga dumaraog han bulan. Han mga urhi nga katuigan, an mga nagdaog han binulan, ginpanmimilian na gihapon para may-ada liwat mangaranan nga magdaraog han bug-os nga tuig. Nare-recall mo, sir, kon ano nga mga prizes an imo nadaugan han hadto? May-ada tag 3,000, 2,000. Mga so far an pinakadako, 3,000, mga sugad ito. Kon nagdadaog ka hin daily nga siday, nagdadaog ka, an ira premyo hadto, siguro, kon di nagsasayop, 25 pesos pa la adto. Tapos umabot adto nga 30 adton premyo, tapos nagin 50, tapos nagin 100 na. An mga maniriday ha DYVL, tikang ha magkadilain nga tinikangan ha kinabuhi. Ngan iba-iba gihapon an ira kaagi, kasumpay han siday, ngan pagsurat ngahaw hin siday. Paano nimo, sir, nabaroan an pagsiday? Waray, nag-ano la ako, nag-research-research la ako han mga termino. Kay dinhi ha balay man gud, kay mga pure man gud nga mga Waray-Waray na kag-anak. An mga binubuhian dinhi nga mga pulong ha sulod han panimalay haglarom. Labi na akon wara nga tatay, dati man gud adto nagmamason. An mga term hadto nga mga gamit talaga niya, mga di ka makakabati hin English, di ka makakabati hin Tagalog. Mga Waray-Waray gud na mga, bis ngani yana, ambot hibabatian pati iba na mga termino. Amo gihapon akon nanay. So, dida kita naka-adapt ito nga mga kuan, gingamit ko, gin-apply ko ha pagsurat. So, amo ito. Pero an high school ako talaga, maaram na ako maghimo hin sini nga tula. Tagalog man tiya. Pero nasiring ako, kaya ko kat siguro maghimo hin siday. It siday kay Waray-Waray man tiya. An Tagalog, an tula, nakakahimo talaga ako. So, gin-try ko. Sila nangalagas na ako. Kay samtang waray na ako pakabuhi. Kay hadton mga batan-on pa ako. An ako pagkuan panahi. Oo. Kasi baya na kay di naman ako nakakakuan. Nagpipinanhuna-huna na la ako. Hasta nga nakakumpleto ako hin tag-usa ka stanza, hasta nga nakakakumpleto hin upat ka stanza. Upat ka stanza. Magkadilain gud man an nagpulo nga rason han mga magsiriday kon kay ano hira naaghat pagsurat. Ngan siguro, usa gihapon nga punto hin interes an kamatuoran nga hira Mano Rogelio, Sir Phil, ngan Lola Tita, maniriday ha Waray nga pinulongan. Pero an kada tagsa ha ira nagtubo ngan may sadang nga kaagi ngan kasayuran han lain pa nga mga lengguwahe. An nakakuan kasi ito, dati kasi man gud, nagsusurat ako ha Tagalog. And then, an pag-uli ko nganhi, nasabtan ko nga may-ada pa contest an DYVL ito nga sinisiring nira nga siday contest. Ako, nag-try la ako. Tungod naman gud may-ada ko na knowledge hin pagsurat, kay bisan han Tagalog nga lengguwahe, gin-try ko ha Waray-Waray nga paagi. So, little by little, na, sigunta na la, naging successful naman liwat kahit papaano. DYVL na kami talaga since bata pa kami. Namamati pa kami iton mga drama ha Radyo Simatar, iton nga matud nila. So, Krusingon, iton dida kada aga kasi nagpapakuan hira siday. Nagbabasa hira mga siday, tapos nga nag-aagat hira magpadara. So, amo, doon ako, magpapadara talaga ako kay gusto ko makasabot kon tubtob diin akon aram pagsurat hin siday. Maaram man ako maghimo hin tula. So, magtra-try ako kay bangin man an iba nakakahimo man. Kay ano ako nga diri magtra-try kay siring pa, kon maaram hira, siguro mahabaro gihap ako, basta mag-try la ako. Basta tungod la ako ta akon talent hito kay nadiskubre ko talaga high school pa la nga kay naghimo ka talaga, naghimo ka gihap ako hin mga kanta. So, Krusingon, iton siday pa man la ito hiya. Bis ngani may tono nakahimo ako, sa pa ito ni, so, ito niya. Kay ano ka man nakabaro nga may-ada pa contest an DYVL hin siday? Kan Judith, nga akon apo. Kay may-ada man hiya radyo. Oo. Isusumatan na la ako. Didto ka natawo ha Surigao. Surigao. Oo. Ano an hinaknan didto? Agi, baga, kargado hin way. Pero, kay an akon mga kag-anak, taga dinhi man. Ngada ha balay, puro Waray an naminaknan. Pero kon didto ha eskwelahan, ha gawas, o, Sinurigao. Sinurigao. Pero maaram ka Surigao, damo kalain iton kuan. Oo, may Bisaya. Ginaknan didto. May Spanish. Kay iton pagsiring nga, "Buenos dias," Spanish daw ito, ano. Oo. Kon ha dinhi, "Maupay nga aga." Oo. Kon kuan, inin Tagalog gud, magutiay na. Ha pagsusurat han siday, lain-lain gihapon siyempre an proseso nga inaagian han mga manunurat. Ano, sir, an imo proseso ha pagsurat hin siday? Inin dara man gud na may-ada ko na man gud baga experience sa pagsurat hin sigunta tula, ano. Na-focus ako han una gin-studyhan ko siya nga an rhyming, an iya pag-ihap han syllables, sugad dito. Tapos, kung paano ko na gina-apply an mga wordings. I mean, An paghimo han mga pulong nga igkakadako dida kasi una ko kasi nga style ito daw naghimo ako, naghimo ka ni pinaka-draft niya. Amo na ito, nagkukuan na ako, ginpa-finalize ko na ito hiya. Ginbubutang ko kun hain dapat ito una, hain it pinaka-peak, hain iton kuan, iton pinasisi nga climatic point, mga sugad ba ito ba? Usa iton amon na, actually, usa iton amon natun-an durante han amon hadto workshop nira Ma'am Merly, hadto nga mga panahon. Kay, di ba, pero ba, nagkuha ka kan paragraph, may-ada sinisiring nga pagtikang, tapos an buot nga katapusan. So, di ba, tula or siday, may-ada mga rhyme katapusan, ada ginbabasahan gihapon. At dati, an akon mga siday hadto, an mga rhyme, paprehas haros. Di, han yana na, giniiba-iba ko na kada stanza. Amo tan, pero tas an iya sukol hito, an una, baga adto hiya hin, ano, waray ko la ba, waray sukol ba. Upat ka linya, di ba? Ha kada linya, an akon siday hin mga ha pagkayana, may-ada niya, kuan ka ihap ka syllables, may-ada, ano, 16. 16 talaga, kay para an imo ideya, medyo mahihimo mo kada linya. Amo na akon ton kuan. Ito, antes ako ano ito nga, kuan, nga siday. Samtang di pa ako nakaturog, naghihinahuna ako para makakumpleto ako hin usa nga sentence para akon ginkukuan-kuan para mausa ka estansa. Hasta nga nakakumpleto ako hin upat ka estansa. So upat ka estansa it kada siday. Tag-upat man la kuno ka estansa. It imo pagsusurat hin siday, baga may-ada niya ritmo? Ginaano man ito nimo? Ginkukuan ko din kay ginhunahuna ko nga baga napi-feel ko man liwat it akon, diri kay surat ti surat na. Ginkukuan ko nga ginhihunahuna ko anay ito. Tapos it pagpili nimo hin mga pulong, ginaano man nimo? Kukuan ko nga baga maangay. Nga diri ka kuan-kuan la, kasurat-surat la, katingog ko. Ikukuan ko nga, bisan ngani iton katapusan, oo, katapusan ng letter N. Oo. O, puro ito letter N. Tubtob nga nagkukumpleto hin usa ka estansa. Tapos nag-iihap ka ba hit usa ka linya, nag-iihap ka kung pira ka kuan? Pira ka, usa ka linya kung pira ka pulong. Oo. Aw. Oo, gad. Sugad kun kuan, ano, kuan ka usa ka estansa. Samtang ako nag-uusaan, iyan mamingaw ko nga higdaan. Kay ako kinalasan, pagkita ko mga letra nga nagsasalang. Kay kada kuan, usa ito. Diri kay kasumpay-sumpay. Tapos, hain man nim ginsusurat? Hain man nim ginsusurat it kuan, imo nahuhuman? May-ada ka notebook? Nakuan la ko iton baga kulinak nga it kalendaryo. Ima, kun baga kuan na, naaro ako hin papel it baga apo. Oo. Isusurat ko na. May-ada ba ito, sir, like, normal lang adlaw, tapos may-ada kamo nahunahuna nga concept, tapos magsusurat kamo, may-ada ba sugad? May-ada, oo. Pero may time liwat nga diri ta kaguol, kun damo ta ginbubuhat, baga gin-ignore ko la ito. I mean, diri siya nawawara ha akon hunahuna nga, kuan ko daw, i-try ko daw ini. Bangin okay la hiya. Kasi minsan, di man antod, ako kasi, di man ha akon parang pagsurat ha siday para la mga contest. Kasi may time liwat nga napakanhi akon nga mga may tuyo nga parte hito, pabulig. Binubuligan ko liwat kay adi man ha akon nakadi. Tapakan ako kana theme, ano iton, pira ka estansa, pira ano, bangin may counting sa iton syllables. Mga sugad hito, ginkukuan ko, papakan. Kun okay la nga ini kuan, an sinisiring nga traditional or ano yana, nga sistema pagsurat, isusunod ko kun ano it ira gusto. Kun basta sugad la ito. Ini pinaka ano, ini pinaka bakin hin usahay may kato. Ha auto pala. Nasulod ngani kita ha kabuhinan tingadi ha Tacloban, ha Leyte. Ada ak hito naghihinimo ha akon hunahuna hin siday. Kun ano tak nakikit-an, for example, nakakita ko ano man, amo ta akon subject ini hiya. Gin-inisip ko iton, adi ako naghihimo hin, nagko-construct hin mga sentence nga di, mga lines nga di ha akon hunahuna. Pag-abot ko ha eskwelahan, pag may lugar, nakuha hin papel, susurat, nahihimo ko. Ito akon kuan, it akon lawas. Uripon it ak hunahuna. Kay kumuan ngani it ak hunahuna, Makuan ko dida trabaho. Bisan ha kuan, nahigda ako kanina. Ha akon hunahuna, magsisiak ako hin kahoy. Kay sulongon. O, bumuhat ako, magsiak ako. Salit, nakasiling ako nga, itak lawas, ulipon tak hunahuna. Kay umandar ngani tak hunahuna, mabuhat gud ako, akon ipagtrabahoon. Lakip gihap han ginaatubang han mga nagsusurat an kadagmit o kakuri han panuratan, pati na gihapon kun ano kaiha nira mahuhuman an usa nga siday. Ha akon kasi, baga sinisiring ba nga may panahon nga madagmit, may panahon nga pinipirit, may panahon na kondisyon ka. Kasi ako liwat, diri ako nagpo-focus han oras. I mean, diri ako nagkukuan han oras nga amo it akon ginsusunod, an quality. Han yana, parang yana ha Craftsman, waray ko libang. Mga diri na 1 hour, nakakahuman na ako han yana. Pero han una, amo ini it patarawan ko kay pag nagsusurat ako hin siday, nakaada ak hit lamesa, nagsusurat ako, ano? Pagsusurat ko, pag nangalimot ako, maaram ko ginbubuhat, nahigda ako. Nakakuha ako hin siday, nakakakuha ako hin ideya, pag nahigda ako. Kapag nabubuo ko na, ano, nabuhat na liwat ako, nakaada ha lamesa ko ito, ya. So, kada konsyahan pala. Yana liwat, tungod may cellphone naman, bis ha cellphone, pwede ko i-type. Ha usa ka gab-i nga di ka nangangaturog, nakakahuman ka hin usa ka siday? Diri. Diri. Ako na ito, siguro, mga lima ka gab-i, oo, ako ito ginpipinanhuna-huna, kati magin susurusumpay ko ito. Magpakakumpleto ko hin upat ka estansa. Amo na. Kay nakakakuan naman ako, nakakamemorya naman ako. Amo na ginsusurat. Para han unod han kada siday, damo an posible nga tema nga paghihingadayan han kada manunurat. An DYVL, kasagaran, kun diri man ha tanan nga panahon, waray iginhahatag nga tema nga paghihimuan hin siday han mga magsusumiter hin ira sinurat. Asya nga bisan ano, pwede himuan hin siday han mga manmarati han istasyon. Actually, waray ko gad sinisiring nga particular theme kay para ha akon, bisan ano nga idea or concept nga nasulod ha akon hunahuna, parte ito hiya an politika, parte hin ekonomiya, parte hin personal nga kinabuhi hin tawo, parte it aton palibot or environment, anything nga kaya ko i-tackle nga kuan, ginsusurat ko. Man ngani, damo an nagkam-in han madi nga mga tuig, hiya, DYVL hin mga espesyal siday nga iba-iba nga agency an na-sponsor. May-ada nira mga sinisiring nga mga kalugaringon nga mga tema nga ginsusunod. So, kun ano ira tema nga ginahatag ha amon komo mga contestant, inin amon ginsusunod nga tema. Kay an ha DYVL kasi, nasiring ka na, pagsurat ka kuno hin siday kuno nga, depende na iyo nababatian or mga hitabo yana nga panahon, kun ano mga panhitabo, or ha paligid, kun ano makikita niyo, pwede mo hin siday. Ito yung mga inaabat, kun sa amon sa matan-una nga, kun ano it imo, ada it imo sakob nga ipagawas pinaagi hin siday. Ini nga imo siday yana, inog, basuni, kapalaran, puros inin ha imo kinabuhi. An imo mga nahihinumduman han una, diri ka ba nakakahinumdum han gugma nga imo, puros mga kasakit an imo nahihinumduman? An ginsisiday? May-ada gihapon, baga, kalipay na gihapon. Aw, may-ada gihapon. May-ada gihapon. Maaram ka, kun may kasakit kuno, may kalipay. May kalipay, oo. Pero waray ka pa ginsurat nga siday nga kalipay? Puro la kasakit. Kay ano puros kasakit? Kay ito, hinunumduman man nimo it imo kaagi. Kay ito nga siday nga ginsurat ko, mga kaagi ko ito. Oo. Kay an primero, lakat kami Surigao. Ito nga amon balay, kay an akon tatay, maestro panday. Yan ano, pinakaupay-upay gud niya nga amon inuugyan. Ako nakadto ako eskwelahan. Nasiring, "Margarita, Margarita, uli ka niyo balay nasusunog." Agi daw, pagkuan ko, day ka, pag-uli ko, baga mahibol gad. Kay nadamay la adto nga amon balay. An akon mga libro, kay pareho man hini dagat baybayon, may dagat. An akon mga libro, nakadto na didto. Kasi mga sunog na, kumbaga. An dinhi na kami. Bagyuhan liwat. Ay, oo. Ubos. Waray. Ubos an mga balay dinhi. Waray ko may nakuan pagkaon. Mga himos-himos nga pinakasintabo, ubos. Mga dugnit, ubos kay wash out na tanan an mga balay. Sabi, baga mahibol gad, mahibol. Kun baga nanunod. Pero danay ko, masi ko, kalimtan ko, pero di ka, basta imo na gin-agian, dili ka nakakalimot. Han mga nagpapadara hin siday ha DYVL, kasagaran parehas kan Lola Tita nga nagsusurat tungod hin ira personal nga karuyagon nga magsiday. Siguro kay may inabat ha kasingkasing nga karuyag ipaabot ha iba, o tungod may nahunahunaan nga buot ipagawas o ipaangbit ha ira igkasitawo. Pero may-ada liwat iba ha ira nga nagkakaada hin higayon nga umagi hin bisan usa la nga workshop ha pagsurat. May kusangkay nga taga-PIA, hi Nel Lupido. Asa ta akon, Phil, pagkuan, bulig ha amon workshop, kay para an imo kuno siday makuan pa kay pagkuan ka, para ka mabaro kon paano magkuan mga words nga it usa ka stanza haros ada na ngatanan. Ha hisgot kon san-o isusumiter o angay ipadara an ira siday ha DYVL para ibulig han kompetisyon, may mga personal nga panlantaw an mga nagsisiday. Kasi ako, kumbaga, kuan, pinupulsuhan ko tak sarili. I'm not competing with others. Kay diri ako nagki-compete sa iton iba. Kalugaringon ko it ako ginko-compete. Kasi kon nag-inisip ka iton trabaho iton iba, an tendency ito dida, nadidiscourage la an imo thinking. Gintatagan ko kasi hin emphasis iton akon trabaho, diri iton nga kuan la. So, maaram ako kon ito hiya pwede na, ito hiya diri pa. Ngan kon kailangan pa nakon nag-improve. Pakakahuman nimo hin upat ka stanza, nabubugos na nimo an usa ka siday, ano man it imo inaabat? Ay, kay nalilipay gad ako. Nalilipay ako. Akon iton ginre-review-review. Kon baga, maangay ba. Hasta nga, baga waray gud sayop, amo ito nga ginsusurat ko. Ready na hiya ipadara ha DYVL. Ada, may-ada nga akon ipapadara nga Basuli. May-ada ko na ito. Kinopya. Dili ko pagduduhaon. Aw. Usa la anay. Usa la anay, oo. Kay kon pagduhaon, masin ini, usa la Madaog. Usa la mapi-pick up. Usa la anay. Basuli la anay. Basuli. Ngan kon andam na an mga siday para ha kahanginan, iba-iba gihap an pamaagi ngan tumong o intensyon han mga manmarati pagpadara han ira mga nasurat ha istasyon. Kay an DYVL kasi, ada man la dida ha may Rimaskulon. Ginkakadto ko la talaga, pero may-ada time adto, kumbaga, may ko kwarta, ginpapadara ko ha kuan, ha post office ngani. Ginkakadto ko ngaran, harani la dida. Ito, ito, padagpadara. Aw, amo ini Judith? Ako ni apo. Judith. Hasta ito nagdara ha DYVL. Oo. Ini nga siday in ginahalad ko han igkasigo magturutdo, ha halipay ha mga magturutdo. Malipayon nga adlaw ug bulan han mga magturutdo. Kami natagusya ha mga sakripisyo iyo nahimo. Pagsaludo, pasidungog, pahalipay na nga dako, ug pulong nga salamat kan Teacher Luha Manunuro. Di kinahanglan bukad an igduduhol kan sir ngan ma'am. Lugod an pagrespeto mo ug pagtuhay ha pag-aram. Pahalipay nga may balor, in tuhay nga pamatasan, nga asay makapahiyom ha teacher mo nga buotan. Pahalipay nga hingyap, tim-os nga pagtagad ha ira, Buhatan han DepEd, hira iyo gad panginanoa. Ipaabot an suporta, kalungganayan, pantaya, hingadaan an tanan ha benepisyo paaguma. Ug ha takna nga nabasa na an ira siday ha kahanginan. Siyempre naman, parang overwhelmed ba, tapos, siyempre, malilipay ka kay alangan man naghahambog ka kay siring hunahuna ko man la, may-ada naman tak ngaran nga ginbibinatian ha radyo, kumbaga, amo naman la ito, ano. Nalilipay ka nga diri tungod hito nga premyo, kundi nabasa an imo sinurat. Talaga, pirmi ako nag-aabang hit siday kon hin-o it babasahon. Siyempre, pag-abot nababasahan, makulba, nga nalilipay ka nga, "Ay, salamat, nabasa gihapon." Kay para na liwat, makagpadara na ako sunod kay, di ba, no, siring ko iyo, no, nga ito nga siday amo talaga, ginkukuhaan ko hin kwarta para ipamarasahe. So, dapat usa ka semana may-ada ako. Siring ko pa, tak inaba talaga, nalilipay ako nga an akon nakadi ako hunahuna nga nasurat ko siday, napagawas ha radyo. An nakabati, diri la dinhi ha lugar namon, kundi ha bug-os nga, kon haan naabot an DYBL nga kuan, nga signal. Kumbaga, ngatanan nagpapakabati. Pero ha kaso ni Lola Tita, bisan an mga pagawas nga ako siday, tas nagdaog ko, gumawas ko na hin siday. Siring ko naman, "Salamat." Pero ikaw mismo, waray ka makabati nga ginbasa? Waray ako makabati hin personal. Kay waray man ako radyo. An pag-api ngan an pagdaog han kompetisyon hin siday ha DYBL, may-ada gud man epekto ha magkalain-lain nga klase, kapas, ngan intensidad ha mga magsiriday. Para akon, mas na-develop, mas na-enhance, mas nag-flourish an akon knowledge hini nga panurat hini nga siday. Para akon kasi, baga nagiging libangan ko liwat hiya. Kumbaga, may-ada ka iba nga ginhunahuna nga pwede mo-depress ka, and then damo it imo problema, labi na, maaram ka na yana, ano it number one nga problema ha tawo. Pwede mo ikada dida kaysa mabugnot ka, maaringit ka. Kumbaga, may contribution ako ha creative writing. Kasi ito an akon, baga, siring ta na la, pinakapamana. Ini, alangan man pamana kay ini pa man kita. Dako talaga an gamit han DYBL siday para akon. Diri basta-basta. Di ba, na-eskwela ka ha Leyte, harani man la ngada. Dani ngani kahuman ko pagkadto ha Leyte, nakada ako DYBL, pagkukuha na akon premyo, kon nagdadaog na ba ako. An pasahe hadto ha Leyte, ha Tacloban, 4 pesos pala talaga. As in, duro, duro kaguti. So, dako na hamon an 25 or 30. Ngan labot la han epekto ha mga maniriday mismo, nakakaapektar an siday ha kahanginan ha ngatanan nga manmarati. Lakip na han mga tawo nga nakakakilala han mga nagsurat han siday nga ira nahabatian ha radyo. Dako talaga it kuan niya, labi na kon an iba diri maaram natatabo. So, ito nga, sugad ito nga may siday nga an topic niya about ha natatabo dinhi ha aton lugar. So, an im pakito, sabi ko, "Aw, amo ngay-an ito, so dito, so dito." Baga nahabaro hira. Kumbaga, nakakuha hira knowledge about ito nga topic or nahinabo dinhi ha aton. Pati man liwat an mga magsiriday, posible makaimpluwensya ha iba nga mga nagsisiday o karuyag magsurat hin siday. Ha pakiana ha aton mga iginkahibalag nga mga nagsisiday ha DYVL, kon may kilala liwat hira nga iba nga nagsisiday gihap. Waray, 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 waray. So, ini nga imo pagsiday, imo gud la inin. Waray ka ginbasa nga mga siday nga. Waray, waray. Ako la, hunahuna ko la. Waray ko nanunumduman liwat ito nga mga dati nga mga kuan, mga writers, nga mga poet hadto nga time. Kay basta ako, nagkuan la ako na akong kalugaringon. Nagpursige la ako. Kon hi Mano Rogelio waray ginkikilala nga nakaimpluwensya hit iya pagsurat, para liwat kan Sir Phil. An ak mga idol, ngangaranan ko la tak mga idol, idol ko talaga ni Jumadjao. Tapos, may-ada usa nga lagas na nga paragsiday, diri ak maaram kon ano pa hibabot kalibutan, hi Mano Buseng Canarias. Iba hira maghimo hin siday. An ira mga An ira mga pulong or mga words nga ira ginagamit, kakaiba. Ini nga ira, ito nga ira mga ginsusurat nga CD, ginpapamatayan ko la tiya. Pero nasubad ako. Ako la an ira ideya kung paano nira an karusigon hito. Waray duda nga an pagsiday ha DYVL nakakaapektar ha mga katawhan ha lain-lain nga pamaagi. Kon bumulig man hira han paisan-isan o kon yano la hira nga manmarati. Pero labaw pa hito, an pagsiday ha radyo may tambulig han kabug-osan nga hingaday pankultura han mga taga-Sinirangan Visayas. Talaga dako an gamit hiton han mga mamarati, kay siring ko pa, ito nag-aagat ha aton nga kita an mga Waray-Waray, mahibarohan aton mga sarili or kalugaringon, tradisyon, pinulongan, ngan kultura. Kay pinaagi hito, nahibabaro kita kon diin kita tikang, ano it aton mga pamatasan, ano it aton mga gawi, masakob it aton panimalay or ha gawas it panimalay or ha aton palibot. Damo it naruruyag hito pamati liwat. Kay an siday, pareho-pareho man la iton kanta. Man ngani, ginhihimo nga kanta nga iba, siday man iton. Ginbubutangan la hin melody. Gikakanta na, parang amo gihapon it siday. An siday la ugaring kay may-ada niya tono nga kalugaringon la niya kuan, depende han nagbabasa. Amo ito. Samtang ako nag-uusaan, dida han mamingaw nga akon higdaan. Ha inop ko ako kinalasan, pagkita ko mga letra nga nagsasaran. Akon ini pinaniro kag gin-urusa nga binutang ko han akon higdaan. Pero ako napausa, kay an piniro ko nga letra nahimo nga pulong, "Happy birthday, Lola." Binuhat ako dayon ngan mamuhay-puhay. Waray ako sumabot, luha ko ngan migay-migay. Hulos na an akon mga bayhon nga haglarom na, kay amo man an tigaman han naglabay nga katuigan. Iya ginbadbad an mga balighok, mga tunok iya gingabot, ha pakasingkasing ko naglupot. Amo na. Salamat. Ha ikaupat nga episodyo hini nga Radyo Siday for 100 Years of Broadcasting in the Philippines documentary series, igkakaupod ta liwat hi Michael Carlo Villas, usa nga akademiko, kritiko, ngan manunurat. Paghihingadayan ha mao nga episodyo an politika ngan ekonomiya han siday, an pagsurat hini, ngan an pagpapasundayag hini ha kahanginan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng UPCMC Departamento ng Broadcast at Unibersidad ng Pilipinas Diliman, kasama ang Philippine Studies Association at DZUP, sa pagdiriwang ng ika-100 taon ng broadcasting sa Pilipinas.